Serving jersey number 3. 20. Anda 19. Point Basud. Outside. Score, 20-22. Favor of Basud. Serving, jersey number 7. All 22. 16, 6 out. Sorry, sorry. Now serving, Yan. Sorry. Score natin, all 23. Favor of Rasul. Match point, Rasul. Now serving, jersey number 16. 24. Isa na lang, isa na lang. Set. Third set, third set.